Ókkol, onorár muúntu abaró bicí dhoóñr zoruri hóbor loi házir óiyi. Irane fañssán corot loiyaró Amerika loi dhil goittó saá de, endilla kissú hotá hoiyúm. Tarfore hoiyúm de Briticor kissú hotá hoiyúm. Tarfore onoráre hoiyúm de Arabor babote kissú hotá hoiyúm. Aijja óilde 14 tarík Me 2024, bicibbar. Aiyó añára foóila cúrut zai, Irane ki fañssán boro corot diyé de inor babote hoi. Báiyain ókkol, Iranor torfóttu ekkán bicí boro update aiccé. Ki update ki hén hoilé, Iranor torfóttun abaró fañssán notun corot diyé Amerikare. E fañssán notun corot ín de asé, Iranottú sáf sáf gorí de asé hoi diyé de, tuáñra zodi añára loi dhil goittó soódde ói tákile, e fañssán corot ín de asé mana foribó. Ar zodi dhil goittó no soódde ói tákile, zodi ke e fañssán corot ín Amerikaye no manedde ói tákile, Iranor torfóttun officially hoi diyé de, añára yó tuáñra loi dhil goittó no sai buli hoi Iranor torfóttun hoiyé. Irane fañssán notun corot raikké de, hínte zate ek lombor gán óilde, zodi te tuáñra añára loi dhil goittó soódde ói tákile, hár zaga larái bondó gorí fela foribó Folostinorttú. Ar báiyain, Irane zate target gorí hoi de ki hén hoilé Lebanon, Lebanon. Ar Lebanon kiyólla target gorí hoi de hén hoilé Lebanon mazé yar age uggwá ceasefire óil, ibá de asé Israele báñgi félaiye, báñgi félai abar hámela goijjé de, yíanolla buli hás gorí Lebanon ekká target gorí hoiyé. Dui lombor gán óilde Iranor uore zediggín pabondi ókkol asé, yáni zediggín sanction ókkol asé, iín beggún hótai fela foribó buli hoiyé. Boro gán óilde Iranor thiañ ókkol zediggín freeze gorí raikké, iín zate diya foribó. Sair lombor gán óilde Amerikaye zediggín Iranor uore luksán ókkol goijjé, iínoré gunari diya foribó. Báiyain ókkol, onoráre añí yar agor report mazé hoi de asé, Amerikaye de asé, iínoré gunari no dibo hoi de yíano. Kintu zodi se Irane, Iran loi zodi dhil goródde ói tákile, iínoré hámaká gunari diya foribó buli hoi Irane hoiyé. Fañs lombor corot óilde Iranor zenan Strait of Hormuz asé, yíanor de asé, Iranor de hénnan gosí loi foribó Amerikattún. Báiyain ókkol, ela onorá só, Iran hoó de hénnan hoddúr mozbut ói giyé de ennan. Honódin ducmonor muúntu zukito no sai Iran hoó de hénnan. Yá kissú Briticor babote hotá hoi. Briticor zennó prodhan montri asé, ibá fottí sátta sátta social mediar muúntu aiyaró hoó de, añára de asé Iranor uldha laráir jaház, military force ókkol estemal no goijjúm buli hoi, fottí sátta sátta kamerar muúntu aiyaró hoitó. Tarfore báiyain, ela soóna, ar dhákottún Britic hoó de yíane Iranor uldha laráir force ókkol, military force ókkol, tarfore robot ókkol, laráir jaház ókkol, iínoré de asé Iranor uldha estemal goríbolla Middle East mazé aniyaró aijjé endilla ekkán hóbor aiccé. Etodin bade arekkán report aiccé de, Irane zennó Dubair uore hámela goijjé, héçe de asé sobse boro luksán óiye de zennó Dubair oil facility asé ibár mazé. Ibár luksán óiye de óiye endilla luksán óiye, zibá hóngoittí abar wafes ódode normalot anite 2027 foijjonto laibo buli hoiyaró hoiyé. Hiyar fore Donald Trumpor torfóttu ekkán report aiccé de, Donald Trump e de asé seriously báfedde Iranor uore abar hámela goríbo de endilla ekkán. Báiyain ókkol, e ceasefire ibár mazé Irane de asé Amerikare bicí lamba cómot di félaiye. E ze lamba cómot dóriya Amerikaye de asé Middle East or mazé, mane ziín Arob dec asé ar Israel asé, iínor mazé de asé abaró advance advance hátiyar ókkol toiyar gorí félaiye. E iínor zoriya ar Donald Trumpor galor hotá zoriya de ar iín toiyari gorar zoriya, iín nal gorar zoriya abaró larái cúru óit fare endilla ekkán sombabona dehá zar. Báiyain ókkol, Donald Trumpor torfóttun arekkán report aiccé de, Donald Trump e endilla hoór, añí acá gorí Irane ziín enrichment uranium asé, iínoré bondó gorí dibo buli añí yíanoré acá gorí, en hoiyaró Donald Trumpor torfóttun hoór. Aziyar hóbor uggwá óilde eddúr, onorattún añárar video saiyóre bála lagile like, comment, share goríba, ar faille onora ar báiyor hañsé share goríba, ar onora aró faille añárar channel gán subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.